le bruit étrange. Cet après-midi, virgule, nous partons en vacances. Point. Nos parents ont méticuleusement déposé les multiples bagages dans le véhicule. Point. Nous sommes cependant déjà inquiets, virgule, car nous entendons un bruit venant du coffre arrière de la voiture. Point. Quel problème mécanique cela peut-il bien être? Point d'interrogation. Après vérification, virgule, ce léger bourdonnement n'était que le rasoir de mon père qui s'était mis en marche. Point. Quelle joie nous avons alors ressentie! Point d'exclamation.